Breiður. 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 Blautur. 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 Setning. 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 Ytri. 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 Meðan. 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 Heiðarlegur. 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 Saga. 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 Aska. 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 Kvöldmatur. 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 Sérstakt. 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 Breiður. Breiður. Blautur. Blautur. Setning. Setning. Ytri. Ytri. Meðan. Meðan. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Saga. Saga. Aska. Aska. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Sérstakt. Sérstakt. Heilsa. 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 Vaskur. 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 Bátur. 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 Lúa. Lúa. Lúa.
Lúa. Vængur. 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 Borga. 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 Skemmtilega. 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 Eyðileggja. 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 Bambus. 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 Þjófur. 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 Heilsa. Heilsa. Vaskur. Vaskur. Bátur. Bátur. Lúa. Lúa. Vængur. Vængur. Borga. Borga. Skemmtilega. Skemmtilega. Eyðileggja. Eyðileggja. Bambus. Bambus. Þjófur. Þjófur. Sannarlega. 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 Strax. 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 Leiðtogafundi. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. KM. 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 Spegill. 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 Búast. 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 Sjúklingur. Sjúklingur.
Sjúklingur. Sjúklingur. Máttur. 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 Mæla. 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 Sannarlega. Sannarlega. Strax. Strax. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Íttu á. Íttu á. KM. KM. Spegill. Spegill. Búast. Búast. Sjúklingur. Sjúklingur. Máttur. Máttur. Mæla. Mæla. Þreyttur. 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 Sauðfé. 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 Kór. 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 Leiða. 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 Fylgja. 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 Hörmung. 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 Útsýni. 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 Guð. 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 Skrýmsli. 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 Fáir. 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 Þreyttur. Þreyttur. Sauðfé. Sauðfé. Kór.
Kór. Leiða. Leiða. Fylgja. Fylgja. Hörmung. Hörmung. Útsýni. Útsýni. Guð. Guð. Skrýmsli. Skrýmsli. Fáir. Fáir. Bjóða. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Dýrmætur. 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 Óhreint. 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 Pennavinur. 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 Fyrirgefa. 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 Mikið. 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 Vegna. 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 Æðislegt. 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 Bókasafn. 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 Bjóða. Bjóða. Bankaðu á. Bankaðu á. Dýrmætur. Dýrmætur. Óhreint. Óhreint. Pennavinur. Pennavinur. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Mikið. Mikið. Vegna. Vegna. Æðislegt. Æðislegt. Bókasafn. Bókasafn.
Skýstla. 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 Gera. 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 Fylla. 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 Klassískur. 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 Skáldskapur. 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 Frjósum. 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 Trommur. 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 Höfuðborg. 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 Sæti. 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 Samfélag. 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 Skýstla. Skýstla. Gera. Gera. Fylla. Fylla. Klassískur. Klassískur. Skáldskapur. Skáldskapur. Frjósum. Frjósum. Trommur. Trommur. Höfuðborg. Höfuðborg. Sæti. Sæti. Samfélag. Samfélag. Gröf. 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 Sofandi. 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 Staðreynd. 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 Jörð. Jörð. Jörð.
Jörð. Neita. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Undra. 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 Spilla. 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 Fjarlægð. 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 Bekkjarfélagi. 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 Gröf. Gröf. Sofandi. Sofandi. Staðreynd. Staðreynd. Jörð. Jörð. Neita. Neita. Benda til. Benda til. Undra. Undra. Spilla. Spilla. Fjarlægð. Fjarlægð. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Keppni. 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 Slys. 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 Heppni. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Íta. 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 Framkvæma. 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 Visku. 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 Snjallt. Snjallt.
Snjalt. Snjalt. Erfitt. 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 Renum. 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 Keppni. Keppni. Slys. Slys. Heppni. Heppni. Í staðinn. Í staðinn. Íta. Íta. Framkvæma. Framkvæma. Visku. Visku. Snjallt. Snjallt. Erfitt. Erfitt. Renum. Renum. Grár. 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 Þungur. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Ósk. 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 Þótt. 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 Byggir. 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 Athuga. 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 Sérstniðin. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Tré. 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 Grár. Grár. Þungur. Þungur. Átta sig á.
Átta sig á. Ósk. Ósk. Þótt. Þótt. Byggir. Byggir. Athuga. Athuga. Sérstniðin. Sérstniðin. Hér að neðan. Hér að neðan. Tré. Tré. Kex. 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 Ráðgáta. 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 Styttu. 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 Lögfræðingur. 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 Keðja. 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 Kennari. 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 Síðan. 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 Hækka. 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 Reglulega. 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 Flugvél. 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 Kex. Kex. Ráðgáta. Ráðgáta. Styttu. Styttu. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Keðja. Keðja. Kennari. Kennari. Síðan. Síðan. Hækka. Hækka. Reglulega. Reglulega. Flugvél. Flugvél.
Blindur. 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 Röð. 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 Þakk. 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 Þunglindi. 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 Stela. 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 Skrifstofa. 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 Munur. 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 Kenna. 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 Flug. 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 Meðal. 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 Blindur. Blindur. Röð. Röð. Þakk. Þakk. Þunglindi. Þunglindi. Stela. Stela. Skrifstofa. Skrifstofa. Munur. Munur. Kenna. Kenna. Flug. Flug. Meðal. Meðal. Alþjóðlegt. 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 Vel. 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 Orsök. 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 Umslag. Umslag. Umslag.
Umslag. Meðaltal. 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 Hvergi. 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 Einfalt. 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 Námskeið. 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 Skoðun. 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 Tækni. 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 Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Vel. Vel. Orsök. Orsök. Umslag. Umslag. Meðaltal. Meðaltal. Hvergi. Hvergi. Einfalt. Einfalt. Námskeið. Námskeið. Skoðun. Skoðun. Tækni. Tækni. Vestur. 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 Áhrifamikill. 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 Stöð. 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 Ryðja. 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 Keisari. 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 Léttvæg. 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 Mið. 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 Heil. Heil.
Heil. Heil. Raflaða. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Vestur. Vestur. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Stöð. Stöð. Ryðja. Ryðja. Keisari. Keisari. Léttvæg. Léttvæg. Mið. Mið. Heil. Heil. Raflaða. Raflaða. Skammast sín. Skammast sín. Dagatal. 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 Flytjanlegur. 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 Beita. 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 Stigi. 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 Múrsteinn. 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 Borgarstjóri. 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 Fullkomin. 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 Útlendingur. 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 Hraður. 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 Meða. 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 Dagatal. Dagatal. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Beita.
Beita. Stigi. Stigi. Múrsteinn. Múrsteinn. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Fullkomin. Fullkomin. Útlendingur. Útlendingur. Hraður. Hraður. Meiða. Meiða. Rust. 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 Reyðufé. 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 Ford. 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 Allen. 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 Fatlara. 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 Byssu. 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 Skemmtun. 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 Bursta. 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 Baðherbergi. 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 Ákveða. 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 Rust. Rust. Reyðufé. Reyðufé. Ford. Ford. Allen. Allen. Fatlara. Fatlara. Byssu. Byssu. Skemmtun. Skemmtun. Bursta. Bursta. Baðherbergi. Baðherbergi. Ákveða. Ákveða.
Mila. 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 Rólegur. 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 Skrifborð. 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 Heiðursmaður. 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 Tefja. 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 Gráðugur. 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 Skipun. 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 Því. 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 Hrópa. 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 Mistakast. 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 Mila. Mila. Rólegur. Rólegur. Skrifborð. Skrifborð. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Tefja. Tefja. Gráðugur. Gráðugur. Skipun. Skipun. Því. Því. Hrópa. Hrópa. Mistakast. Mistakast. Eigandi. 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 Tilraun. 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 Leið. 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 Kaffihús. Kaffihús. Kaffihús.
Kaffehús. Strand. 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 Hitastig. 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 Svindla. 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 Manna. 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 Kerfi. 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 Borð. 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 Eigandi. Eigandi. Tilraun. Tilraun. Leið. Leið. Kaffihús. Kaffihús. Strönd. Strönd. Hitastig. Hitastig. Svindla. Svindla. Manna. Manna. Kerfi. Kerfi. Borð. Borð. Mynd. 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 Önd. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Uppgötva. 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 Sime. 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 Procent. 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 Svipað. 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 Aðskilja. Aðskilja.
Aðskilja. Aðskilja. Átak. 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 Inni. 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 Mynd. Mynd. Önd. Önd. Ein leið. Ein leið. Uppgötva. Uppgötva. Sími. Sími. Prósent. Prósent. Svipað. Svipað. Aðskilja. Aðskilja. Átak. Átak. Inni. Inni. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Rigning. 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 Hoppa. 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 Veltu. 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 Sterkan. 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 Góðgerðarstarf. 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 Hlut. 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 Klárt. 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 Þögn. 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 Halda. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Rigning. Rigning. Hoppa.
Hoppa. Veltu. Veltu. Sterkan. Sterkan. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Hlut. Hlut. Klárt. Klárt. Þögn. Þögn. Halda. Halda. Baka. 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 Belti. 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 Endurnotkun. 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 Uppskeru. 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 Árið. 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 Björt. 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 Virðast. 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 Hjarta. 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 Vinna. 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 Þota. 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 Baka. Baka. Belti. Belti. Endurnotkun. Endurnotkun. Uppskeru. Uppskeru. Árið. Árið. Björt. Björt. Virðast. Virðast. Hjarta. Hjarta. Vinna. Vinna. Þota. Þota.
Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Látt. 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 Verða. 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 Endurvinna. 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 Kröku. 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 Stríð. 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 Einhverstaðar. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Leiðari. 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 Gleðinlegur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Látt. Látt. Verða. Verða. Endurvinna. Endurvinna. Kröku. Kröku. Stríð. Stríð. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Halda áfram. Halda áfram. Leiðari. Leiðari. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Hefðbundin. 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 Framleiða. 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 Skyndilega. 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 Skipulag. Skipulag. Skipulag.
Skipulag. Tilgangur. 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 Frelsi. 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 Alltaf. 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 Keira. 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 Segura. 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 Mannfjöldi. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Framleiða. Framleiða. Skyndilega. Skyndilega. Skipulag. Skipulag. Tilgangur. Tilgangur. Frelsi. Frelsi. Alltaf. Alltaf. Keira. Keira. Sigura. Sigura. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Liðið. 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 Fitu. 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 Liua. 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 Aldaunti. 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 Umferð. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Dalur. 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 Vandræði. Vandræði.
Vandræði. Vandræði. Hált. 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 Dýrst. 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 Hliðið. Hliðið. Hvítu. Hvítu. Ljúga. Ljúga. Aðdáandi. Aðdáandi. Umferð. Umferð. Fyrir utan. Fyrir utan. Dalur. Dalur. Vandræði. Vandræði. Hált. Hált. Dýrst. Dýrst. Umönnun. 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 Telja. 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 Flugvöllur. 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 Alvöru. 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 Fjórðungur. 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 Jarða. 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 Tól. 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 Diva. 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 Brauna. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Umönnun. Umönnun. Telja. Telja. Flugvöllur.
Flugvöllur. Alvöru. Alvöru. Fjórðungur. Fjórðungur. Jarða. Jarða. Tól. Tól. Dýfa. Dýfa. Brána. Brána. Í gegnum. Í gegnum. Samúð. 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 Enda. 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 Hótel. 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 Vöxtur. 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 Frábær. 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 Vetur. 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 Á. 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 Ski. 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 Athöp. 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 Avenue. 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 Samúð. Samúð. Enda. Enda. Hótel. Hótel. Vöxtur. Vöxtur. Frábær. Frábær. Vetur. Vetur. Á. Á. Ski. Ski. Athöp. Athöp. Avenue. Avenue.
Almennt. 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 Stíl. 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 Varla. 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 Diva. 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 Skin. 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 Uppspretta. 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 Framtíð. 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 Mála. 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 Setningu. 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 Ásamt. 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 Almennt. Almennt. Stíl. Stíl. Varla. Varla. Dýfa. Dýfa. Skin. Skin. Uppspretta. Uppspretta. Framtíð. Framtíð. Mála. Mála. Setningu. Setningu. Ásamt. Ásamt. Verski. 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 Fagna. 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 Lest. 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 Átt. Átt. Átt.
Átt. Sjó. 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 Hreyfing. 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 Núverandi. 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 Sjálfstæði. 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 Tímaritið. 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 Armur. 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 Veski. Veski. Fagna. Fagna. Lest. Lest. Átt. Átt. Sjó. Sjó. Hreyfing. Hreyfing. Núverandi. Núverandi. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Tímaritið. Tímaritið. Armur. Armur. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Fortjald. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Formi. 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 Grínisti. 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 Frí. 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 Rött. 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 Turt. Turt.
Turn. Turn. Hraði. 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 Myndarlegur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Fortjald. Fortjald. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Formi. Formi. Grínisti. Grínisti. Frí. Frí. Rödd. Rödd. Turn. Turn. Hraði. Hraði. Myndarlegur. Myndarlegur. Gangstétt. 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 Títill. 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 Stormur. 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 Vissulega. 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 Bráð. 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 Öfund. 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 Stutt. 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 Fast. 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 Árstíð. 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 Ráðlergja. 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 Gangstétt. Gangstétt. Títill. Títill. Stormur.
Stormr. Vissulega. Vissulega. Bráð. Bráð. Öfund. Öfund. Stutt. Stutt. Fast. Fast. Árstíð. Árstíð. Ráðlergja. Ráðlergja. Skíði. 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 Til. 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 Menga. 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 Andaðu. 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 Hverfa. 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 Reynsla. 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 Mínus. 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 Elskaðir. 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 Leiðtogi. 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 Skófur. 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 Skíði. Skíði. Til. Til. Menga. Menga. Andaðu. Andaðu. Hverfa. Hverfa. Reynsla. Reynsla. Mínus. Mínus. Elskaðir. Elskaðir. Leiðtogi. Leiðtogi. Skófur. Skófur.
Vinóttu. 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 Banka. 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 Kostnaður. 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 Vísindaleg. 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 Cross. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Haf. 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 Leyfa. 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 Festi. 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 Gjöf. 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 Vinóttu. Vinóttu. Banka. Banka. Kostnaður. Kostnaður. Vísindaleg. Vísindaleg. Cross. Cross. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Haf. Haf. Leyfa. Leyfa. Festi. Festi. Gjöf. Gjöf. Hugur. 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 Leikhús. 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 Sal. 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 Kvorki. Kvorki. Kvorki.
Kvorki. Bundin. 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 Mótmæla. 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 Fjársjóður. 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 Ríkisborgari. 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 Flóð. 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 Verkfall. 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 Hugur. Hugur. Leikhús. Leikhús. Sal. Sal. Kvorki. Kvorki. Bundin. Bundin. Mótmæla. Mótmæla. Fjársjóður. Fjársjóður. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Flóð. Flóð. Verkfall. Verkfall. Ennþá. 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 Hringrás. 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 Bagari. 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 Einmana. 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 Efni. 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 Gosið. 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 Klíantur. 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 Þjálfari. Þjálfari.
Þjálfari. Þjálfari. Aðgerð. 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 Kjúklingur. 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 Ennþá. Ennþá. Hringrás. Hringrás. Bakari. Bakari. Einmana. Einmana. Efni. Efni. Gosið. Gosið. Glíantur. Glíantur. Þjálfari. Þjálfari. Aðgerð. Aðgerð. Kjúklingur. Kjúklingur. Nema. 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 Öld. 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 Hæll. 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 Bjarla. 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 Vekkur. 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 Póstkort. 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 Hlutfall. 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 Álfur. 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 Lána. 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 Þó. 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 Nema. Nema. Öld. Öld. Hæll.
Hæll. Bjarla. Bjarla. Vekkur. Vekkur. Póstkort. Póstkort. Hlutfall. Hlutfall. Álfur. Álfur. Lána. Lána. Þó. Þó. Herra. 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 Pop. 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 Heila. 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 Veðurfar. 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 Langt. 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 Bíta. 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 Stönk. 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 Hestur. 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 Suðurhluta. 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 Menning. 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 Herra. Herra. Pop. Pop. Heila. Heila. Veðurfar. Veðurfar. Langt. Langt. Bíta. Bíta. Stöng. Stöng. Hestur. Hestur. Suðurhluta. Suðurhluta. Menning. Menning.
Millioner. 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 Ótrúlegt. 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 Tónlistarmaður. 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 Tegund. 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 Hátíð. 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 Niðurstaða. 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 Brútt. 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 Byðja. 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 Frekar. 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 Fangelsi. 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 Milljónir. Milljónir. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Tegund. Tegund. Hátíð. Hátíð. Niðurstaða. Niðurstaða. Brútt. Brútt. Byðja. Byðja. Frekar. Frekar. Fangelsi. Fangelsi. Ræðu. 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 Tungumál. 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 Flugfélag. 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 Gras. Gras. Gras.
Gras. Meðlimur. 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 Fána. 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 Skipstjóri. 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 Tapa. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Glær. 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 Ræðu. Ræðu. Tungumál. Tungumál. Flugfélag. Flugfélag. Gras. Gras. Meðlimur. Meðlimur. Fána. Fána. Skipstjóri. Skipstjóri. Tapa. Tapa. Annað hvort. Annað hvort. Gler. Gler. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Byrja. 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 Dómari. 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 Auka. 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 Silfur. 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 Jarðskjálfti. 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 Mataræði. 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 Vindur. Vindur.
Vindur. Vindur. Heiðarleiki. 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 Heimurinn. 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 Skiptast á. Skiptast á. Byrja. Byrja. Dómari. Dómari. Auka. Auka. Silfur. Silfur. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Mataræði. Mataræði. Vindur. Vindur. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Heimurinn. Heimurinn. Erlendis. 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 Svæði. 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 Útskýra. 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 Vista. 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 Fara. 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 Dómi. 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 Samskipti. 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 Blása. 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 Metra. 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 Erlendis. Erlendis. Svæði. Svæði. Útskýra.
Útskýra. Vista. Vista. Fara. Fara. Dómi. Dómi. Samskipti. Samskipti. Blása. Blása. Metra. Metra. Trúa. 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 Aftur. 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 Orka. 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 Draugur. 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 Brenna. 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 Ljótt. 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 Fljótt. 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 Austur. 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 Hægur. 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 Þakka. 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 Trúa. Trúa. Aftur. Aftur. Orka. Orka. Draugur. Draugur. Brenna. Brenna. Ljótt. Ljótt. Fljótt. Fljótt. Austur. Austur. Hægur. Hægur. Þakka. Þakka.